Oración de la noche. Señor Jesús, toma mi mano y sálvame. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Amadísimo Señor Jesús, hoy quiero levantar mi mano hacia ti para que la tomes, para que me levantes, Señor, para que por tu gracia y por tu amor restablezcas mis fuerzas. Aquí estoy ante ti, amadísimo Dios, lleno de esperanza, lleno de confianza en tu poder de Dios omnipotente, en tu amor de Padre misericordioso, en esa bondad y en esa misericordia insondable que solo tú, Señor, puedes dar a quien no la merece. Te alabo, oh mi Dios, y te bendigo, y te doy gracias. Gracias por un día más, Señor. Gracias, porque ahora aquí, en el silencio de mi habitación, puedo tener la alegría y la dicha de que tú vienes a visitarme. Puedo sentir tu presencia, Señor, porque ha sido tu promesa, y hoy en esa promesa me regocijo de recibirte aquí, amado Jesús, en medio de los hombres. Cuando al terminar mi jornada, Señor, y cuando la noche se apodera de la tierra, yo a ti clamo, Señor, piedad. A ti clamo compasión, a ti clamo ese auxilio divino, porque eres mi Padre, porque sé cuánto me amas, porque confío en ti, Señor Jesús, y porque sé que eres el Hijo de Dios, el Mesías que anunciaron los profetas. Toma mi mano, Señor Jesús. En esta noche en que me uno a ti en la oración, suplico, amado Jesús, que me mires con compasión y me des esa plena confianza de recordar que no importa cuán oscura sea la noche, ni cuán fuerte sea la tempestad, si tú estás conmigo, Señor, nada temo. Si tú estás conmigo, Señor, mis fuerzas se restablecen. Mi cuerpo, Señor, toma tu fuerza y tu valor, porque tú eres la luz de mi vida. Eres esa luz que nunca se apaga. Eres ese amor que no se agota. Eres ese Padre que todo lo perdona. Amadísimo Señor Jesús, hoy, aquí, ante tu divina presencia, tú aquí en medio de nosotros, Señor, quiero dejar en tus manos mi vida, mis metas y mis ilusiones, Señor, mis proyectos, mis anhelos, mis deseos. Y siempre que te agrade, Señor, y sea por la salvación de mi alma y gloria de nuestro Padre, ayúdame a alcanzarlos. Ayúdame a lograr estas metas que tienen un propósito, Señor, agradarte. Ver el fruto de mi esfuerzo. Ayudar a cuantos tú permitas que yo pueda ayudar.
Solo tú tienes el poder, Señor. Por eso a ti acudo. De tu mano, Señor, quiero caminar siempre. Guíame, llena mis días de bendiciones y aleja de mí todo mal, todo peligro, toda adversidad, todo hombre malvado. Amado Jesús, a mi Padre clamo en tu nombre, porque sé que me escuchas, porque sé que tú me lo dijiste, y porque mi Padre que está en el cielo lo ve todo. Él sabe lo que vivo, Él sabe lo que me preocupa. Él sabe de este dolor que siento y de esta angustia que me agobia. Él conoce bien mis pensamientos, lo que me falta y lo que deseo. Solo tú, amado Padre, sabes cuando lloro. Y perdóname cuando lloro, Señor, porque quizás la duda, el cansancio y el dolor me agobian. Y me refugio en ti, mi Dios, aquí, Señor. En este silencio profundo, al lado tuyo y en tu presencia, encuentro paz, mi Dios. Abrázame, fortaléceme. Tú también conoces cuando río y cuando estoy triste. Tú bien sabes cuando me siento solo y sabes todo cuanto me falta. Y también conoces, mi Señor, mi deseo de poder agradarte, de poder vivir mi vida de tal forma que tú estés alegre, que tú estés orgulloso de mí, Señor. Tú, mi Dios, cuídame, protégeme, anímame, amado Jesús, a seguir adelante. Restaura mis fuerzas y acompáñame tú en este camino, Señor. Confío en ti, amadísimo Dios. Y tú sabes, oh amadísimo Jesús, que soy un indigno pecador. Perdona mis pecados, Señor. Yo te amo. Y quisiera poder amarte un poco más cada día. Y te necesito, Jesús, porque mi vida sin ti no tiene sentido, Señor, no tiene norte. Cúbreme con tu amor y con tu manto sagrado a mi familia, a mi hogar, a mis sueños, mis deseos, mi empleo, mi fuente de ingreso, mis proyectos, Señor. Bendice, Señor, y cubre bajo tu manto a todos los que me quieren y también a los que no me quieren, para que en ti, Señor, los corazones más duros encuentren paz, para que por tu amor, Señor, y nuestra oración, esos corazones más duros sean transformados y conozcan el amor que eres tú. Señor, no puedo negarte, Jesús, ni a ti, Padre eterno, que a veces me desespero porque las cosas no salen como quiero. Y tampoco llegan en el tiempo que espero, porque es cuando más me urgen. Y por eso te pido perdón por mi impaciencia, por mi falta de confianza. Y te ruego, Jesús, que me des sabiduría, que me des esperanza, paciencia, amor. Y que me guíes, que me ayudes en todo lo que hago y en todo lo que intento hacer. Guía mis planes, porque solo tú eres quien a su tiempo hace florecer los campos, hace que la lluvia riegue la tierra, hace que el sol amanezca cada nueva mañana, hace que nuestros sueños se conviertan en realidad
que nuestros sueños se hagan realidad y que tu gracia y tu amor inunden nuestra vida cuanto más nos acercamos a ti, oh Dios. Yo, amado Señor, te doy gracias por tantas cosas que me das a diario, aunque no puedo ver. Y gracias por todo cuanto me vas a seguir dando. Y gracias por nuevo cada día. Y gracias por toda esa gente que has puesto en mi vida, por mi familia, por mis amigos. Por todo, Señor, cuanto tú me has dejado ver y conocer, te digo gracias. Gracias por toda la gente que amo y por todos los que me hacen feliz. Gracias por todos aquellos que luchan por imitar tu bondad, por agradar a nuestro Padre, por agradar y obedecer la ley de Dios. También quiero agradecerte por todos aquellos que amo pero que no están a mi lado, que ya se fueron, que me hicieron fuerte y me enseñaron a amarte. Por todos ellos que ahora en tu presencia gozan de ese mundo nuevo. Guárdalos, Señor, en tu regazo. Permite que en tu presencia encuentren esa paz eterna prometida. Y a los que aún seguimos aquí en la tierra, guíanos, Jesús, guíanos tú, Padre. Y te lo pedimos por ese amor con el que Jesús hizo tu voluntad. Ayúdanos y muéstranos el camino correcto. Ese camino que nos lleva a la eternidad, que aunque difícil y estrecho, y a pesar de que la puerta es angosta, sé que de tu mano, Señor, sé que con tu amor y con esa misericordia que no conoce de fronteras, sé que lo podré alcanzar. Dame paz, allana mis caminos, ilumínalo, Señor, aparta las piedras del camino y manténme tomado de tu mano, porque si mi pie tropezara en alguna piedra y llegase a caer, tú me levantes, Señor, y me das fuerzas para seguir, oh Dios. Líbrame hoy a mí y a mi familia de estos lobos vestidos de ovejas que anunció nuestro Señor Jesús. Líbranos del odio disfrazado de amor y de la envidia disfrazada de amistad. Protégenos de la hipocresía, de la mentira, de la gente falsa que nos rodea. Protégenos de la zarza, líbranos de los hombres malvados, oh Dios. Líbranos de las perversidades diabólicas. Líbranos de todo maleficio y de toda maldad humana. Señor Jesús, yo sé que los demonios te conocen y te obedecen. Por eso te pido, ordénales que se aparten de mi camino, de mi familia, de mis proyectos, de mis sueños. Fuerza divina, oh Dios, amor sagrado, a ti te pido, restaura mis fuerzas, devuélveme la alegría, Señor, y ayúdame a vivir mi vida a tu manera. Yo te entrego mi voluntad, te entrego mis caprichos, te entrego mis obsesiones, mis miedos, mis caprichos, mis dudas, te entrego mis miedos, mi desesperanza, te entrego mi soledad. Te entrego, Señor, mi falta de confianza, porque creo en ti, Señor, y te doy gracias, gracias porque sé que una palabra tuya basta para cambiarlo todo, basta para sonreír, basta para ser feliz. Basta para alcanzar la paz, para recuperar la familia, la salud, el empleo, el pan de cada día y tu bendición, Señor. Glorioso Rey, bendito tu nombre, oh Padre bueno, Padre mío, Padre Santo, tú que me hiciste con amor, tú que me diste un cuerpo
que me diste un alma y que me diste sabiduría, tú que me diste una conciencia y una razón, ayúdame a perfeccionar. Ayúdame para que mis caminos sean siempre, Señor, tomados de tu mano, que los pueda caminar, Señor, en la luz de la verdad, en ese camino de vida nueva. Jesús, amado Dios, amado mío, cuando me falten fuerzas, fortaléceme. Cuando tenga dudas, aumenta mi fe. Cuando esté triste, ven, Señor, y consuélame. Cuando me equivoque, guíame y ayúdame a retomar el camino perdido. Cuando te falle, amado mío, perdóname. A ti clamo tu misericordia para encontrar el perdón de Dios. Y te entrego mi soledad y mi tristeza. Y te pido, abrázame, Señor, y lléname de esa fuerza viva de tu amor. Y que esta tristeza se transforme en un gozo con tu sola presencia, oh Dios. Cuando clame a ti, oh Dios, escúchame y respóndeme. Atiende mi clamor. Cuanto tú sabes que necesito y me hace falta, ayúdame a alcanzarlo. Cuando sienta impaciencia y tranquilidad, dame paz, Señor. Cuando busque tu presencia, lléname con tu Espíritu Santo. Y que mi alma en ti, Señor, encuentre esperanza, purificación. Que mi carne, Señor, sea lavada de toda mancha de pecado. Que mi alma, Señor, sea librada de todas las penas y castigos que merezco por mi desobediencia. Yo te doy gracias, gracias Padre, te doy por todos los momentos buenos vividos y también gracias por los no tan buenos que me acercan a ti. Gracias por tu ley y gracias por esa promesa de vida nueva. Gracias, Señor, por todo lo que está por venir. Gracias por tu amor, por tu bondad. Gracias por tu compasión y gracias porque nos entiendes en nuestra miseria y te apiades en nuestro clamor. Una vez más, Señor, por todos mis errores cometidos, te pido perdón, pero sobre todo te doy gracias porque nunca me abandonas y porque a pesar de mi pecado y mi miseria, siempre has estado a mi lado, intentando que pueda darme cuenta de mi debilidad, intentando, Señor, que pueda darme cuenta de mi pecado. Oh Dios, amado mío, abre mis ojos para que puedan ver donde no puedo, y abre mis oídos, Señor, para que pueda escuchar donde no puedo escucharte, pues el bullicio del mundo se empeña a que no te escuche. Por eso, oh Dios mío, hoy estoy dispuesto a realizar las cosas como tú esperas, como tú nos has enseñado, con entusiasmo, sin perezas, con palabras hermosas, sin enojo, con la paz que tú pones hoy y siempre en mi corazón. Mi amado Señor, te pido que donde vaya y en todo lo que haga, sea con tu bendición. Aparta de todo mi camino el mal y también el camino de mi familia, Señor, aparta de todo mal. En el nombre de Jesús, amado Padre, a ti lo clamo. Ven y defiéndenos, Padre Dios. Rescátanos, Señor, que te doy gracias porque me has dejado conocerte. Porque estos minutos contigo, Señor, estos minutos de oración junto a ti, me devuelven la esperanza, me dan vida. Jesús, tú aquí al lado mío, abrázame, lléname, mírame, restáurame, dame salud, dame vida, dame alegría, Señor. Devuélveme los deseos de seguir viviendo. Dame deseos, Señor, de hacer obras buenas, para tu gloria, por mi salvación, que yo realmente pueda amar, que yo pueda ayudar al que necesita, que yo pueda ver
y comprender que amando es la mejor manera para agradarte, y que un día, por tu bondad, yo también pueda un día alcanzar un lugar allá en la gloria eterna en tu presencia. Oh Señor, tú conoces mi vida, tú conoces, Señor, mi día, y has visto y sabes bien cómo ha sido, y sabes lo que he hecho y lo que he dejado de hacer. Y te pido perdón, Señor, por lo que no he hecho, y porque sé que tienes todo el poder. A ti clamo porque sé que puedes ayudarme, y a ti clamo que me mires con compasión, así como miraste aquel paralítico que tenía 38 años postrado en aquella piscina de los ovejos, esperando el momento para ser sanado. Pero a pesar que tú no le conocías, que él no te conocía, tú ya sabías. Ya tú sabías todo su deseo, esperando 38 años para ser sanado, y fuiste tú quien tuvo piedad, y fuiste tú quien le ordenó: levántate, toma tu camilla y vete. Eso dijiste y así ocurrió, Señor, y te alabo y te bendigo por tu poder. Hoy, a ti, Dios mío, a ti te pido, escúchame, atiende mi clamor, y como aquel paralítico, levántame. Y haz que mi vida recobre la esperanza, que mis días recuperen lo bello de tu amor, que mis días recuperen la dulzura fresca y la pureza de tu corazón. Permíteme caminar contigo, Señor. Te ruego, hoy, mírame con compasión, atiende mi clamor y ayúdame y cámbiame, Señor. Yo no quiero seguir siendo igual. Quiero ser como tú quieres que yo sea, Señor, y aunque no puedo alcanzarlo por mí mismo, por eso acudo ante ti, para que me ayudes a calmar la dureza de mi corazón, la aspereza de mis palabras, la indiferencia ante el que sufre, mi egoísmo, mis celos, mi torpeza, mi inmoralidad. Jesús, en este silencio, en el que mi corazón palpita de gozo, de saber que me escuchas, de saber que estás aquí, te doy gracias por lo que has hecho de mí y por las grandes cosas que vas a continuar haciendo, para que un día yo pueda ser un fiel imitador tuyo, Señor Jesucristo. Y desde ahora te doy gracias por todo cuanto haces en mí. Yo te doy gracias, Señor, y te doy gracias por el agua que tomo. Gracias por mi pan de cada día, por la ropa que me viste. Gracias por cada nuevo amanecer, por esa luz que brilla en lo alto. Que esa sola luz brillante nos da fuerzas. Gracias, Dios, por todas las maravillas que llegan a mi vida. Gracias a ti porque tú todo lo puedes. Gracias a ti porque eres mi Dios. Gracias a ti porque a través de ti encuentro gracia, misericordia y tantos favores. Gracias porque despojas la desesperanza y las tristezas que me agobian, sanándome desde lo más profundo de mi alma, de mi cuerpo, de mi mente, de mi alma y de mi corazón. Gracias, mi Dios, por proteger a mis seres amados, Señor. Mi vida es para servirte a ti, es lo que quiero, y si no he podido, tú puedes ayudarme a alcanzarlo. Tú puedes, Señor, y si tú quieres, tú puedes salvarme. Dame la dicha de servirte sirviendo a mi prójimo. Y permíteme, Señor, poder seguir dando testimonio de tu bondad al mundo. Permíteme, oh Dios, invitar al mundo a que nos reunamos aquí junto a ti en estos momentos de oración. Jesús, Jesús,
Gracias. Esta es mi oración de agradecimiento, que aunque nace desde lo más profundo de mi corazón, las palabras no bastan para mostrarte mi amor. Las palabras no bastan, Señor, para poder serte plenamente fiel. Jesús, quisiera encontrar alguna manera para encontrarte gracias. Y solo tú conoces mi corazón y sabes cuál es la mejor manera. Ven, mi Dios, y que en mí se haga tu voluntad. En ti, Señor, está puesta mi esperanza y mi alegría. En esa cruz que aceptaste por amor y que nos devolvió la vida. Cruz de esperanza que redimió al mundo. Y cuando te veo, Señor, en la cruz, uno mis dolores a los tuyos, a esos dolores que viviste en la cruz, a esos dolores que viviste en Getsemaní cuando sudaste gruesas gotas de sangre. Y ante tu dolor, Señor, en la cruz, clamo piedad y te ruego, permíteme, Señor, poder mirarte en la cruz y abrazarme a esa cruz y así poder abrazarme a la mía, porque por tu cruz brote el amor en nuestros corazones y que tu gracia y tu amor y tu perdón y tu auxilio manen desde el cielo sobre tus pueblos como aquel maná que diste al pueblo judío. Míranos con piedad, Señor, y misericordia. Solo en ti hay esperanza, Señor, y mi esperanza está puesta en ti. Te ruego, enséñame a aceptar mi cruz con sosiego, con confianza. Por el poder de tu Santa Cruz, libérame de la opresión de los pecados y de los vicios. Desata las pesadas cadenas que me esclavizan en la tristeza. Perdona mi duda, Señor. Perdona mi duda cuando la prueba que me toca enfrentar sobrepasa mi fe. Y entonces, mi Dios, la duda me hace sentir indigno de tu amor. Perdón, Señor, perdón. Porque quisiera poder creer y confiar como tú y poder amar como amas tú, mi Dios, que no tienes límites para perdonar, ni condicionas, Señor, tu perdón cuando perdonas. Porque sé que lo haces con amor. Libera, Señor, libera mi cuerpo y mi alma de toda perversidad, de toda acechanza, de toda envidia. Libera, Señor, mi corazón del rencor, del resentimiento. Ven, Espíritu Divino de Dios, y dale paz a mi vida, dale paz a mis días, dale paz a mi alma. Ven, Divino Señor, y calma mi corazón agitado, Señor, por la angustia, por el peso de la cruz, por el desprecio de mis hermanos, por la calumnia, por la injusticia. Ven, Espíritu de amor, y sana las heridas de mi alma, de mi ayer y de mi hoy, y devuélveme las fuerzas para levantarme y ese deseo de continuar en este camino, el que quiero aprender a caminar de tu mano, Jesús, que aunque difícil y estrecho, sé que a tu lado es seguro, porque solo no he sabido hacerlo. Y sé que tú no desprecias una oración hecha con amor. Ven, Espíritu Santo, ven en el nombre de Jesús y lávame y sumérgeme en la preciosísima sangre de nuestro Redentor y purifica todo mi ser. Quiebra toda la dureza de mi corazón. Destruye todas las barreras del resentimiento, del dolor, del rencor, del egoísmo, de la maldad, del orgullo y de la soberbia, de mi falta de tolerancia. Líbrame, Señor, de todos mis prejuicios y de esa incredulidad que me agobia, que mora en mí y que hoy te entrego, Señor,
para que por tu maravillosa y única manera de amar, por tu insondable misericordia, hoy me hagas nuevo en ti, mi alfarero. Creo, Señor, que tienes todo el poder para cambiarlo todo en un instante, porque eres el Hijo de Dios, porque tú eres mi Señor, porque yo creo, Señor, que eres el Mesías que anunciaron los profetas. Me postro ante ti, Señor, amado Jesús. Ven, toma mi vida, lléname de ti, guía mis pasos y permíteme tomar tu mano, amadísimo Señor, Hijo de Dios. Y hazme resucitar ahora a una vida nueva, plena de tu amor, llena de alegría, de esa alegría de sentirme cristiano, llena de paz y plenitud. Por tu inmenso amor, Señor, porque sé que me amas, me atrevo a presentarme ante ti en este momento, mi Dios, y ahora, lleno de esa fuerza vivificadora, de ese espíritu renovador y restaurador, amor del Padre y del Hijo, me reconozco ante ti, Señor pecador, por ser carne manchada, mi Dios. Ante ti dejo mi miseria, dejo mi maldad. Ante ti abro mi corazón, amadísimo Señor Jesús, para que tú lo presentes delante de nuestro Padre allá, ante su trono sagrado en el reino de los cielos. Sé que me escuchas, Jesús, y me reconozco indigno pecador postrado ante ti, pero con un corazón sediento de tu amor, sediento de tu justicia, sediento de tu paz, de tu palabra, de tu misericordia. Suplico, Señor, perdón, perdón, amado Padre, perdón, mi Señor, por los clavos que traspasaron el cuerpo santo y divino de Jesús. Perdón, mi Señor, por cada látigo que recibió injustamente nuestro amadísimo Redentor. Perdón, mi Señor, por las ofensas y las calumnias en contra de Jesús. Perdón por mis ofensas, mi Dios, perdón por mi duda, perdón por la dureza de mi corazón, perdón por la dureza de mis palabras. Perdón, Señor, cuando no tengo una sonrisa para mis hermanos y para mi familia. Perdón, Señor. Hoy, amado mío, te entrego mi corazón lleno de impurezas y de egoísmos, lleno de pecados, mi Dios, para que tú, amado Padre, en tu inmensa bondad, con esa sangre preciosísima de Cristo, con la que redimió nuestro pecado, hoy tú me laves, mi Dios, y me dejes más blanco y brillante que la nieve, y arranques toda dureza de mi corazón, y pongas en mí un corazón como el de Jesús, puro, noble, tierno, sincero, sencillo y fiel, para amar y para amarte a ti, mi Señor, por encima de todas las cosas, y para perdonar, y para arrepentirme de mis miserias delante de mis hermanos y poder pedir perdón. Jesús, quiero ser transformado, mi Señor. Quiero poder volver a sonreír, Señor amadísimo. Señor, yo sé que me amas. En mi miseria me amas como nunca nadie me amaría. Y te doy gracias. Gracias por tu manera de amar, Señor. Heme aquí ante ti, amadísimo Señor, aquí en esta divina presencia y al lado de Jesús,
pleno de la fuerza del Espíritu Santo, me presento ante ti, mi Señor, para decirte que quiero ser tuyo y solo tuyo, mi Dios, de hoy y en lo adelante. Que pueda yo caminar tomado de la mano de Jesús, que sean los ángeles quien guíe mis pasos, y tú, Señor, ilumines mi camino, mi mente, mis palabras, mis actuaciones, Señor. Ya no quiero ser igual. Quiero, con tu ayuda, Dios, poder imitar el amor, la pureza, la humildad y la sencillez de Jesús. Quiero en este momento, Padre, entregarte todo cuanto me aparta de ti, todo cuanto me aparta de la verdad. Quiero abandonarme en ti, Jesús. Quiero que me aceptes como ese hijo pródigo que regresa a ti, Señor. Señor, tú conoces bien cuánto sufro. Tú conoces bien mi dolor. Y también conoces mis errores. Tú que sabes muy bien lo que siente mi corazón. Bien sabes que nunca he querido apartarme de ti, Señor. Hoy, Padre, dame fuerzas para no desmayar en medio de esta tempestad. Y permíteme abrazar mi cruz. Lléname con tu amor. Dame de ese amor para perseverar en medio de la adversidad. Dame tu gracia para lograr la victoria. Y junto a ti, poder vencer al enemigo de los hombres. Poder vencer al maligno Satanás, que intenta confundirnos y nos lleva al pecado, al dolor, al llanto, al sufrimiento, a las tinieblas espesas, aún en contra de nuestra voluntad. Amadísimo Señor Dios, dame tu luz divina, oh Dios todopoderoso y eterno, para que mi pie no tropiece en piedra alguna. Guía mi pie para que no tropiece durante este caminar, este peregrinar aquí en la tierra, Señor, y de la mano de Jesús pueda algún día estar de regreso allá, Padre amado, donde habitas tú, allá en la gloria eterna, esa que nos has prometido a través de Jesús. Padre Dios, mírame con compasión, y aunque no merezco tu amor, Señor, y aunque no merezco tu perdón, y a pesar de la dureza de mi corazón, y a pesar de mi egoísmo, a pesar de mi pecado, de mi maldad, de mi miseria, Señor, sabiendo que me amas, hoy me postro ante ti, amadísimo Señor, suplicante de esa misericordia que da a quien no se merece. Y perdona, Señor, sin condición, sin limitar los perdones, Señor, por amor. Porque nos amas, oh Dios, y porque nos invitas a perdonar. Por eso, hoy, mi Dios, yo te entrego
toda esa perversidad maligna que endurece mi corazón, Señor. Esa perversidad maligna que pretende sumirme en la miseria, hoy te entrego, mi Señor, esto que me ha costado tanto perdonar. Hoy te entrego, Señor, mi negación a perdonar a mi hermano, a mi hermana. Oh Padre, yo no puedo, pero aquí estoy ante ti, como dijo María, para que se haga en mí tu santa voluntad, Padre. No me dejes, Señor, apiádete, ayúdame, saca de mí este peso que me sumerge en tiniebla y me roba la paz, que me sumerge en soledad, que me sumerge en amargura y me hace preso del pecado y del castigo eterno, Señor. Llegué a ti mi clamor, yo me entrego a ti, Padre amado, en el nombre de Jesús, para que seas tú y solo tú, mi Dios, quien pueda restaurar mi vida, mis fuerzas, quien le dé sentido a cada nuevo día y que me devuelvas la alegría, Señor, que me des la fuerza para poder amar a pesar del desprecio, para poder amar a pesar de la calumnia, para poder confiar a pesar de la traición y de la adversidad. Y permíteme poder alabarte y bendecirte en medio de la prueba. Permíteme, Señor, poder alabarte y bendecirte en medio de la enfermedad. Permíteme, Señor, manifestarte mi amor y gratitud aún en medio del dolor, de la miseria, del sufrimiento. Porque tú estás allí para levantarnos y guiarnos, que son ese calvario que purifica nuestra alma, que nos acerca a ti, Señor. Humillándonos en medio de los hombres y aceptando tu voluntad, que mi soberbia y mi arrogancia y mis caprichos, Señor, no me permiten comprender. Heme aquí, oh Dios, postrado ante tu santo nombre, ante esta divina presencia de Jesús y del Espíritu Santo, para que sigas lavando, para que sigas sanando este cuerpo manchado por el pecado, para que penetres cada fibra de mi cuerpo, para que penetres mi alma y la libres de toda pena a causa de mi mala conducta, que mi irreverencia, que mi egoísmo, que mi envidia, que mi soberbia están causando a esta alma que tú amas y anhelas un día tener en la gloria eterna. Ayúdame, oh Dios, ayúdame a poder salvarme, ayúdame a restaurar mis fuerzas, a recuperar el deseo de levantarme y continuar. Ayúdame tú a poder ver donde no soy capaz de hacerlo por mí mismo. Y ayúdame a escuchar donde mis oídos no son capaces de escuchar. Y yo te doy gracias, mi Dios, Padre Dios. Te doy gracias por la vida, por el amor, por mi familia, por todo cuanto arrancas de mi vida. Te doy gracias por mis amigos, por mi empleo, por mi pan de cada día y por todas las bendiciones que a diario me regalas y que no he sabido valorar, Señor. De manera especial, Dios amado, quiero pedirte que me des paz en mi corazón, paz en mis días y humildad para saber responder a cada una de las adversidades que enfrento cada día, para poder responder con amor, a pesar de la dureza de las palabras que debo escuchar, para poder callar como callabas tú, Señor, ante el desprecio y la injusticia, para poder ser manso y humilde de corazón, como tú esperas, Señor, de todos aquellos
que anhelamos un lugar allá en el cielo, en tu presencia, después de esta vida de carne, Señor. Dios amadísimo, por las espinas que se clavaron en la santa cabeza de nuestro amado Señor Jesús, dame también inteligencia, sabiduría, discernimiento y fortaleza para saber vencer esas adversidades de la mejor manera y con la mayor sabiduría posible que solo viene de ti. Estoy seguro que puedo vencerlo todo en tu nombre y bajo tu guía, amadísimo Dios. Y es por eso que ahora te entrego mi corazón y todo lo que soy, y te suplico por tu amor y que lo llenes de ti. También te pido que me cuides y que me protejas de todos aquellos que buscan dañarme con sus palabras, con sus mentiras, con su envidia, con sus traiciones, con sus acciones perversas y egoístas. Y cuida también a los míos, Señor. Defiéndelos de la perversidad del demonio. Yo sé que tú me defiendes de todos los malvados y por eso en ti me refugio. Y te pido para que seas tú quien muestre a todos los malvados cuál es el camino del bien y que también te puedan conocer y tengan la oportunidad de arrepentirse y de conocerte. Te pido, Señor, bendice a todos los que amo y bendice a todos aquellos que me desprecian y que me calumnian y que me desean el mal y que me han tratado injustamente. Bendice, Señor, a todos aquellos que me han traicionado y que me han mentido, y llena sus corazones de tu amor. Yo te doy gracias. Gracias por estos momentos en los que sé que me escuchas y que ofreces tu ayuda y que sé, Señor, que tienes piedad y misericordia insondable. Yo te doy gracias porque tú llevarás mi clamor a nuestro Padre allá en el cielo y a ti, oh Dios, todo lo que pongo ante tu santo trono lo entrego confiando en el santo nombre de Jesucristo. Porque sé, mi Señor, que tú no desprecias una oración hecha con amor. Confío en tu bondad, confío en tu misericordia, mi amado Señor, y te doy gracias. Padre, gloria y alabanzas a tu nombre, mi Señor. Gracias por todas las veces que no te he dado gracias. Gracias por todos mis hermanos que no agradecen por todo cuanto haces en su favor y en sus seres queridos. Debo decirte con corazón sincero, Señor, yo no sé lo que debo pedirte y no quiero seguir equivocado en mis deseos, en mis oraciones, en mis súplicas a ti, pero sí confío en que solo tú sabes lo que necesito y me hace falta, Señor. Atiende mis necesidades, atiende mi clamor y si conviene, mi Señor, para mi salvación y es para tu gloria, ayúdame. Ayúdame en lo que me falta en este camino hacia la santidad. Yo sé que miras en mi corazón y conoces mis anhelos, mis deseos y mis sueños. Hoy te los presento para que en mí se haga, Señor, según tu sana y divina voluntad. Y dame la paciencia y la sabiduría para esperar, Señor, en ti. Señor, sé que también conoces mi pena, conoces mi tristeza, conoces mi soledad y mi angustia, conoces mi miedo, conoces mi duda, Señor.
porque a diario las acechanzas del perverso intentan severamente apartarme de ti, acechándome con la duda y la tentación. Amadísimo Dios, también sé que nos amas más de lo que nosotros mismos pudiéramos amarnos e imaginar. Y sé que vives de brazos abiertos, esperando nuestra oración, esperando que nos postremos ante ti como ahora, amado Dios. Yo me humillo aquí, postrado ante tu santo nombre, con mi corazón lleno de esperanza y de fe. Heme aquí, ante ti me presento, amado Dios, en el nombre de Jesús. Yo te abro mi corazón. Toma su llave, saca todo lo impuro y mira mis necesidades. Y tú, Señor, procede con toda tu misericordia, con todas tus voluntades, con ese deseo de ayudarnos y de salvarnos, Padre. Solo tú conoces lo que me conviene. Por todo lo que hagas en mí, mi Señor, yo te doy gracias. Oh Jesús mío, enséñame a orar. Jesús mío, dame fuerzas para que cada día pueda yo postrarme ante ti y, como lo estoy haciendo ahora, pueda gozarme de tu santa presencia, porque sé que me escuchas, porque tú, amado Dios, no desprecias una oración hecha con amor, porque tú no desprecias un corazón arrepentido. Porque tú bien sabes, mi Dios, cuánto necesito. Tú sabes cuánto tengo y cuánto me sobra. Santo es tu nombre. Santo eres tú, mi Dios y mi Señor. Glorioso Padre eterno, hoy y por siempre te alabo, te bendigo y yo te doy gracias, mi Señor. Y gracias por todos aquellos que no han sabido ser agradecidos. Gracias por esta promesa de la oración. Gracias por esta promesa de la oración que nos permite reunirnos con Jesús y que nuestra voz y nuestro clamor llegue a ti, Padre Santísimo, junto a nuestro corazón arrepentido y este deseo profundo de ser transformados. No quiero despedirme en esta noche, Señor, sin dejarte saber que quiero un corazón nuevo, amado mío, Dios, Señor eterno, para poderte amar como tú esperas, para poder amar a mi prójimo como a mí mismo. Ayúdame, oh Dios, a ser mejor cada día. Yo sé que puedo mejorar muchas cosas y lo deseo. Y aunque no puedo, sé que tú tienes todo el poder para que yo pueda ser transformado y para que yo pueda volver a amar y a sonreír y a ser agradecido. Amado Señor, quiero agradecerte por este día y por cada uno de los días que he podido vivir, unos buenos y otros no tan buenos. Y gracias por todos los días que vienen, y gracias porque es la adversidad la que me acerca a ti, amado Dios, y por todo momento vivido te doy gracias. Especialmente te doy gracias por amarme y por darme una nueva oportunidad, amado Señor. Gracias porque sé que tú me has escuchado. Gracias porque tú vas a obrar en mí para que yo pueda ser mejor. Mejor hijo, mejor hermano, mejor amigo. Yo sé, amado mío, que no es la tristeza ni el miedo, sino la fe la que es capaz de mover tu mano en nuestro favor. Y te pido, Señor, aumenta mi fe y derrama tu amor y tu misericordia en mí. Padre bueno, dame el pan de cada día y sobre todo, dame la alegría diaria y necesaria para poder vivir. Y dame confianza para no llenarme de temor en los momentos difíciles.
Dame la fe para saber que nunca me abandonarás y dale a mi corazón toda la paz y serenidad que necesita para afrontar los momentos difíciles de la vida. Yo te amo, Señor, y quisiera demostrártelo con mi propia vida. Si tú me ayudas, todo será más fácil. Dios mío, me pongo en tus manos, Señor, por intermedio de nuestro Señor Jesucristo y de la Santísima Virgen María, que supo decir que sí sin preguntar por qué, amó sin preguntar por qué y sufrió sin preguntar por qué. Y en tus manos, Padre, pongo también a los míos, a mis seres amados, para que los protejas y los ayudes siempre. Bendíceme, Dios, y bendice mis caminos, mis sueños, mis anhelos, mis deseos. Bendice mi cuerpo, mi alma. Bendice a mis pueblos. Bendice mis bienes y bendice mi relación contigo. Yo te doy gracias, Señor, y que en lo adelante me guíe siempre y no permita jamás que me aleje de ti. Amén. Gracias, buen Dios. Gracias, mi Señor.